Bonjour à tous, voici ma vidéo de l'opération Ukrainien, un événement qui met en scène un petit groupe de forces spéciales 2 fois moins nombreux, qui doit s'infiltrer en territoire ennemi, détruire 3 points stratégiques, trouver un otage et l'apporter à la zone d'extraction. Allez, en avant, en avant. Tirez en avant. Ok, puis si on essaie d'attaquer en avant, tabarnak. En avant de moi. Il est mort. Hey, Marc-Alain. Quoi? Mon oreillette est tombée. C'est quoi? T'es censé faire quoi avec ça? Ouais, on va l'apporter avec nous autres. Y a-t-il une corde avec quelque chose après pour pas... Je sais pas qu'on fait. On va le ramener, hein? Cachez-vous dans... On va le reculer. Cachez-vous dans le comptoir. Comme ça. Je l'amène par là. Tu l'as eu? Non. Regarde, c'est mon gars. Dans le site. Tirez, je vais aller l'autre bord. Ok, c'est correct? Il y en a deux qui ont eu mal. Ah, bouge pas, on va te médiquer. Ah, on est aidant, c'est aidant. Je sais. Vous avez-tu du ruban? Ouais. Dernièrement, les meufs, elles disent, ils me disent. Ouais, mais qu'on tourne, on va tourner à deux. Qu'est-ce qu'on... Go, go, on y va. Chris.
Couvre-moi, Guillaume! Couvre-moi, Guillaume! Cours! Vite! Vite! Ouais! C'est bon! Yeah! Wouh! Vite! C'est où ça, tabarnak? Là! Ouais! Ouais, c'est pas longtemps! Ah, garde-toi un tir en rafale, garde-toi des balles! Arrête, tire en rafale, Kevin, t'auras plus de balles! Tire en rafale, tu auras plus de balles! T'as-tu, il m'en reste-tu, moi, les médics? Oh! T'as tiré où, là? Il est bon. Dépêchez-vous! Y'a-tu encore du monde là-bas? Oui, c'est bon. On va attaquer ce gars-là. Ah si, je pognais la rame. Tire à la dernière minute. Gun hit! Non. Allez. Vite, ils nous ont vu. Grenade! Go! Grenade! Il y a une autre grenade qui est tombée, vous êtes morts. Eux autres qui sont à 5 mètres sont morts. À 5 mètres? C'est mort. Ok. Je pensais que tu t'avais fait le poignet par la grenade. C'est quoi ça? Ah, ça y est, c'est le 23. Ah, c'est le 23, attends un peu. 40 des amorces. Moi, je suis mort en passé, sérieux. 6, 7. Trompe-toi pas. On l'a eu? Yes. On le pogne. On va plus. Go.
toucher! Vas-y, vas-y. Allez, je vais mettre ma glock, ok? Allez, éparpillez-vous un peu autour! Attention, Paul!